basgedi o'r siopau dawn nwyddau ac yn ei misg yn o mai yn ymwthiol misg moethau wedi roi fel afal drwg yn dila llwyd ei olwg. Mae yno ond nis mynaf yn fy nhi ei finio wnaf heb erioed ei agor bron. Bwri rif gyda'r sborion yn daflen a sarllenir, mae blas mor gas ar y gwir. O gan y fod yr anffodus heibio raf gan ffigio